Revenir par un matin frisquet le long de Kilmer's Lake pour entrer dans le vrai premier ravin, en suivre la tranchée, franchir une crête de peupliers, de chênes nains, et descendre au fond d'un ravin plus vaste, dans la chaleur lente et fraîche du milieu de matinée jusqu'à Spider Lake, où je bois à une petite source déjà visitée 10 ans plus tôt. Faire 3 kilomètres vers le nord-ouest où un autre ravin commence. Repérer une souche sur un tertre où mon père s'est dressé lors d'une saison de chasse au chevreuil et, là du grésil et du froid, a brûlé une souche de pin, la neige teinte de l'orange des flammes en cette lugubre journée. Dépasser les souches calcinées noircies par l'incendie de 81 jusqu'à une grande souche creuse, proche d'une dépression couverte de tilleuls. Un matin de novembre, j'y suis resté assis pour regarder les chevreuils aller et venir, au-delà de la jeune portée de mon fusil et de mes balles, le torse martelé du désir de tuer, jusqu'à la lisière d'un creux où les fougères me montaient à la taille. Apercevoir un vif mouvement bleu et l'épaisse boucle du serpent contre une bûche de bouleau. Un bleu pâle ne contenant rien du ciel, un bleu charnel, le bleu des veines noueuses du bras. Marcher jusqu'à Savage Lake pour y manger du pain et du fromage, boire l'eau fraîche du lac et dormir, rêvant de feu, de serpents, de poissons et de femmes en lin blanc qui marchent, leurs membres tièdes et roses sous le tissu. Et puis marcher vers la maison et Wells Lake, le cerveau en ébullition à cause de la chaleur, l'après-midi luisant de canicules jaunes, herbes mortes, brun terne, sauterelles, oiseaux engourdis et silencieux. Suivre un chemin de bûcheron près d'un marais de cèdre qui semble frais, ténèbres vertes et gémissements des moustiques, croassement des corbeaux dans le ciel, un épervier de Cooper flotte solitaire dans la brume célibataire. Marcher bêtement en ayant mal aux pieds, dans le soir, le sumac et les ronciers de murs, sur la route du lac, les pieds glissent sur le gravier, engoulevant, oiseaux de nuit s'éveillant, trébucher vers la rive du lac, se déshabiller sur la douce mousse. Marcher dans l'obscurité sirupeuse et sans lune d'août, l'eau froide, écarter les nénuphars, entrer dans le lac. Les pieds rebondissent sur le fond vaseux jusqu'à ce que l'eau engloutisse la tête. Couler pour marcher au fond, puis refaire surface, marcher sur l'eau, avancer parmi les massifs de roseaux, serpents et grenouilles jusqu'à la rive opposée du lac, puis remonter au-dessus des tilleuls et des aulnes, le champ de chaume rêche et les balles de foin vers la forêt, flotter au-dessus des crêtes broussailleuses de bois dur et la cime des pins, toucher à peine terre sur des kilomètres de lourde obscurité ondoyante, arriver au plan d'eau plus vaste, et là, fendre les tranchées des vagues repliées sur elles-mêmes. Marcher jusqu'à un îlot, étroit, sablonneux, à peine boisé, au milieu de l'îlot dans un bosquet de cèdres, une petite source où je pénètre, en me laissant glisser très loin dans une masse profonde, fraîche, obscure, infinie d'eau.